Ini dia masakan kerang sangat menggugah selera, langsung saja mari kita bikin. Kerang yang sudah dicuci bersih lanjut direbus sampai cangkangnya terbuka. Sambil menunggu kerangnya terbuka kita racik persausannya. Tambahkan saus tiram, kecap manis, kecap asin, tepung maizena, dan air kaldu, aduk rata. Lanjut panaskan sedikit minyak. Tumis bawang putih sampai harum. Masukkan bumbu yang sudah dicampur kerang dan irisan cabai, aduk rata. Terakhir tambahkan irisan daun bawang. Wah, ini enak banget, cocok buat dimakan bareng nasi hangat. Selamat mencoba!